Wojciech Drewka, witam serdecznie. Rozmawiamy dziś z panem Mieczysławem Gołuńskim, radnym Rady Miejskiej w Kartuzach. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie państwa. Doczekał się pan przeprosin od pani burmistrz za te ostatnie słowa na sesji, że ma pan interes, jeżeli chodzi o tereny pokolejowe? No jeszcze nie. Czekam, mam nadzieję, że jeszcze raz pytam na sesji. Myślę, że pani burmistrz powinna zreflektować się, a tym bardziej osoby, które są publicznymi funkcjonariuszami, powinny odpowiadać za swoje słowa. Mówienie takich słów publicznych jest troszeczkę, myślę, że nie na miejscu, a tym bardziej, jeżeli to wypowiada burmistrz, który powinien nad swoimi słowami panować. Będzie pan rozważał pozew do sądu, czy to zależy od tego, jak zareaguje pani burmistrz? To znaczy czekam jeszcze w tej chwili, bo mówiłem, że to jest około 2-3 tygodni, czekam do sesji. Ta sesja będzie 17. Zapytam się jeszcze raz pani burmistrz, czy w stosunku do mojej osoby ma coś do powiedzenia. Pana też czeka rozprawa z kupcami, prawda, którzy pozwali pana za słowa dotyczące korupcji. Żałuje pan tych słów, czy nie wycofuje się pan z czego? Nie wycofuję się, nie mówiłem o korupcji, tylko mówiłem, że sprawa ta nosi znamiona korupcji. Gdybyśmy chcieli zajrzeć w encyklopedię, co to jest korupcja, więc wieloznaczące są to słowa. Natomiast dla mnie, jeżeli radni, i to potem wyszło jak gdyby po czasie, że mają zupełnie inną myślenie, czyli to, o czym my myśleliśmy, że przekazujemy grunt, zupełnie inaczej miało wyglądać. Później to stowarzyszenie okazało się nagle, że jest stowarzyszeniem zamkniętym. Dobrano sobie osoby, które nigdy nie handlowały na targowisku, czyli działanie tu jest pewnych osób na swój prywatny interes. My jako radni mamy obowiązek i z tego również zdawaliśmy ślubowanie, że dbać o dobro społeczne, a jeżeli jako radny chcę decydować o przekazaniu komuś gruntu na 25 lat, w tym 5 lat za darmo, to chcę wiedzieć, komu go dajemy i czy rzeczywiście spełni to nasze oczekiwania, ponieważ chcieliśmy, aby powstało targowisko dla tych, którzy handlują na tym targowisku od lat. A nagle okazuje się, że prawie połowa tych ludzi nigdy nie była związana z targowiskiem, nigdy nie pracowali. Są to ludzie, którzy po prostu spojrzeli na swój interes. Dobrze się stało pana zdaniem, że ta sprawa została jakby ucięta, przerwana przez to, że radni cofnęli tę dzierżawę? Tutaj rzeczywiście z wielkim ukłonem w stosunku do tych radnych, którzy przemyśleli i przeanalizowali tą sytuację i cofnęła Rada tą uchwałę, ponieważ dawaliśmy prezent ograniczonej grupie ludzi, a jednak nasza koncepcja, nasze myśli były zupełnie inne. To miało być, aby ułatwić życie tym, którzy tam targowali. Jeżeli po czasie okazało się, że w tym stowarzyszeniu nie ma tych, którzy tam handlują, bo ich nie przyjęto, nawet dwukrotnie składali wnioski i kilkakrotnie się z nimi spotykałem, okazuje się, że po prostu wybierali sobie tych, którzy chcieli. Ostatnio wywołał pan sporą zamieszania tą akcją z papierem toaletowym. Niektórzy zarzucają panu, że chodziło tylko o show, o to, żeby zrobić właśnie duże zamieszanie, duże wydarzenie, a pan chciał co przez to pokazać? Panie redaktorze, to nie show, bo na sesji nie ma show. To, że takie słowa używa pani burmistrz, to rzeczywiście po raz kolejny pokazuje, że nie wytrzymuje pewnych relacji życia, które jest w samorządzie. Ja rozumiem, że nerwy mogą puszczać, ale do tego trzeba to poskromić. Natomiast, panie redaktorze, jeżeli zgłaszają się do mnie rodzice i mówią: słuchaj, czy wszystko w oświacie gra, wy tu budujecie promenady, dokładacie grube pieniądze do różnych innych rzeczy dziwnych, na utrzymanie nawet Złotej Góry, takie potężne pieniądze, a w szkołach prosi się o papier toaletowy, o papier do ksera, o tusz do tonerów, hola, no coś tutaj nie gra. Więc stąd moje pytanie. Natomiast powiem szczerze, że ten rekwizyt miał zupełnie inne zadanie. On miał zwrócić uwagę, ponieważ gdybym zapytał normalnie, panie redaktorze, jak na każdej sesji pytam o coś, pewnie bym nie dostał odpowiedzi lub byłaby odpowiedź, no później dostanę. I do tego już jestem przyzwyczajony. Natomiast ten rekwizyt dał tą szansę nagłośnienia tej sprawy i za to mediom dziękuję. Zresztą jeżeli Państwo również poczytacie na stronie internetowej Ekspresu, i tu panie redaktorze z wielkim ukłonem w stosunku Ekspresu, bo dowiadujemy się, że to nie tylko ta szkoła, że nie tylko papier, że nie tylko toner do ksero, że nie tylko płacenie za egzaminy. No jeżeli mówimy, że dzieci przynoszą również po ryzie papieru, załóżmy nawet na pół roku, jeżeli jest 30 dzieci w klasie, to jest 15 000.
sztuk kartek. I teraz policzmy ilość klas. Co z tym papierem się robi? Na komitet rodzicielski płacimy, prawda? Każdy, kto jest. Na jakiś tam koniec roku płacimy. No ciągle jak gdyby od nas się wymaga tych pieniędzy, a społeczeństwo no niestety nie idzie, dochody nie przychodzą i nie podwyższają się, a koszta utrzymania... Ale z czego to wynika Pana zdaniem? Czy to jest jakby jakiś błąd w zarządzaniu, brak pieniędzy w gminie? To znaczy tak, po pierwsze, że jeżeli spojrzymy na oświatę, to zmienia się bardzo ilość środków, które przeznacza się na pewne zadania. To nie, już pomijam cały mechanizm ten pedagogiczny, ilości uczniów w klasie, że przerosty są, to jest bardzo złe, bo zawsze mówimy, że dzieci są przyszłością naszą i narodu, a my w tym momencie dajemy im to, co mi zarzucili na przykład nawet nauczyciele. Mówią, jak my mamy wychować, jeżeli mamy 34 dzieci w klasie. Ja nie jestem w stanie opanować tej klasy przez całe 45 minut. Ja się modlę o to, żeby nic się nie stało tym dzieciom, bo ich nawet nie mogę ogarnąć, a co dopiero mam ich nauczyć. A promenady będziecie budować, to kto po nich będzie chodził, czy oni ewentualnie będą je niszczyć. I tutaj wracając do tej całej sytuacji, myślę, że ten cały mechanizm, jeżeli sobie przeanalizujemy również te wpisy, które są w internecie, pokazują, że ten problem jest bardzo był nabrzmiały. Natomiast jeżeli spojrzymy, to o czym mówiłem również i członkom Komisji Oświaty, aby przyjrzeć się na to, został praktycznie zlikwidowany fundusz remontowy w szkołach. Czyli na każde dziecko, zawsze tak było, że na każde dziecko była przeznaczona pewna pula pieniędzy. I to był tak zwany fundusz remontowy, którym dysponował dyrektor. Mógł za to coś kupić, coś naprawić, prawda? Te podstawowe rzeczy, które do szkoły były potrzebne. Tego funduszu nie ma, a szkoła nie jest ciągle nowsza. Dzieci mają też swoje sposoby niszczenia różnego rodzaju, no ale to nie po to, żebyśmy my jako rodzice mieli składać się na to i naprawiać. Od tego jest, prawda, gmina. Gmina ma ten obowiązek nauki i gmina ma obowiązek zabezpieczenia tego w oświacie. Jest jeden pozytywny efekt. I to od 4 rodziców, którzy do mnie zadzwonili osobiście i również mam informację od dzieci, że nareszcie w szkole jest papier toaletowy. Więc myślę, że jesteśmy w takim XXI wieku, że te podstawowe rzeczy gmina musi zabezpieczyć i potem gdzieś tam mówienie, czy to miał być biały, czy szary, prawda? No, przestańmy w tej chwili schodzić do skrajności, bo to nadal świadczy o tym, że szkoła nie panuje nad tym, co robi i co mówi. Krytykuje Pan budowę promenady. Dlaczego nie podoba się Panu pomysł tej inwestycji, jej ulokowanie, jej realizacja? Co tak naprawdę Pana wątpliwości? Nie krytykuję promenady. Tu akurat zwróciłem uwagę na to, że mówiliśmy w koncepcji o całości zagospodarowania terenu, a ona jak gdyby wybiórczo gdzieś tam nagle ucieka. Nigdy nie powiedziano głośno, że będzie w tym również robiona na przykład ulica Polna, prawda? Dla mnie ta promenada w całości, ten kompleks, to miał być od parkingu, który jest na placu Brunona, aż poprzez ciąg wzdłuż ulicy Karczemnego, aż tam do ulicy Polnej. To byłby cały ciąg. A nagle robimy go jakiś etap, prawda, i robimy kawałeczek ulicy Polnej. Ja rozumiem, że tam mieszkają 3 czy 4 rodziny i też im się to należy, natomiast myślę, że gmina w tej dobie kryzysu, który jest, a mamy zadłużenie prawie do maksimum możliwości, więc daj Boże tylko, żeby do nas komisarz nie zawitał, bo dużo już gmin w Polsce w taką sytuację osiągnęło. Przemyśleć to, co robimy, bo nagle robimy coś do pokazu. Pytanie, no co nam da w tym momencie kawałek tej promenady, skoro właściwie tak, dojechać rowerem tam się nie da, no bo trzeba jechać ulicami, gdzie nie ma ścieżek rowerowych. Nie ma, teraz zaczniemy gdzieś robić, no gdzie stanąć samochodem, żeby zostawić, może ten rower wyjąć. Więc jeżeli chcemy to robić, to powinniśmy to robić kompleksowo i przemyśleć, czy na dzisiaj jest ważniejsza dla nas promenada, czy na przykład zagospodarowanie centrum miasta, czy w końcu zrobienie pewnych drobnych remontów ulic i chodników w ulicy właśnie vis-a-vis ulicy Polnej. Tam są Jesionowe, Jarzębinowe, Klonowe, Bukowe. One oczekują na realizację od dłuższego już czasu. I w związku z tym kolejność i ważność tych zadań. My wydajemy nagle pieniądze publiczne. To nie są nasze, moje pieniądze, ani pani burmistrz. To są pieniądze, które muszą wpłynąć z podatku od mieszkańców i potem być tam zagospodarowane. I teraz pytanie, czy będziemy z tego tak korzystać, że da nam to polepszenie zdrowia, bezpieczeństwa i tak dalej? Nie, bo to jest
to jest akurat bardziej coś turystycznego, ale my mówimy o turystyce, a nie możemy skończyć, prawda, kawałka ulicy przy Klasztornej i ciągle z tym się borykamy już od wielu lat. No, jest wiele rzeczy, które powinny być zrobione priorytetowo inaczej i w pierwszej kolejności jak promenada. Wspomniał Pan o tym, że o tych problemach finansowych i myśli Pan, że jest już tak źle, czy to jest po prostu tak, że to jest pewien etap przejściowy w związku z tym, że gmina realizuje jednak bardzo duże inwestycje, chociażby tę kanalizację, prawda, Dzierżążna-Borowa tak, ale panie redaktorze, ta kanalizacja była planowana jeszcze za poprzednich kadencji, bo wiedzieliśmy. I ciągle mówienie przez niektóre osoby, no również przez panią Lehmann, że bo teraz to zrobiliśmy tyle, prawda, no największa sukces, jaki tylko można. Ale on był przygotowywany przez poprzednie kadencje. Myśmy się wszyscy do tego szykowali, ponieważ nie było wówczas wcześniej środków finansowych na tego typu zadania. One przyszły dopiero w 2013 roku, więc pod to było robione i mówić dzisiaj, że ja zrobiłam tyle, ja zrobiłem tyle, prawda? Porównanie nigdy nie ma. Ja się nigdy nie skusiłem do tego i nigdy nie porównywałem tego, co zrobił poprzedni naczelnik, gdy obejmowałem urząd. Każdy robił to, co było możliwe i tak, żeby ewentualnie najważniejsze jest zawsze dla mnie to, że zrobić w taki sposób, że gmina nie jest zadłużona, że ma bezpieczne bariery możliwości finansowych, że inwestycje są przemyślane wieloletnie, czyli przygotowywuje się nawet społeczeństwo do tego, że w tym roku robimy tą część, to miasta, tą gminy, tą i tak dalej, więc żeby była pewna hierarchia. Dzisiaj to jest przypadkowość. Jest parę złotych, no to zrobimy na to. No nie zdążyliśmy zrobić tego, no to zrobimy ewentualnie tutaj, prawda? Znowu nie mamy pieniędzy prosty przykład zagospodarowania rynku. Słyszymy o nim od wielu lat, prawda? Już druga kadencja mija, znowu się coś tam planuje, no ale to są tylko plany. Natomiast gdy zaczęliśmy robić w poprzedniej kadencji, no to oczywiście wszyscy krzyczeli nie, że nic nie robić. A dzisiaj znowuż pytanie, dziś już tak za bardzo nas nie stać na to, żebyśmy mieli inwestować coś, co ma polepszyć warunki. Jeżeli jako urząd radni podjęli decyzję, ja akurat głosowałem przeciwko przekazaniu na przykład parkingu przy placu Brunona, żeby zrobić go prywatnym. To prosty przykład podaję, jeżeli zmienia się w Kartuzach cały ciąg komunikacyjny, nie wolno skręcić w ulicę Cejnowy, nie wolno skręcić w ulicę Parkową, z Klasztornej możemy wyjechać tylko jadąc w stronę Chmielna. I gdzie zawrócić? Teraz zawracają ludzie, żeby wyjechać stamtąd, zawracają, prawda, na tym parkingu. Jeżeli on będzie prywatny, no nikt go nie wpuści tam, prawda? Jeżeli mówimy dalej o zagospodarowaniu promenady, a miałaby być ta promenada, no to miałaby się zacząć na tym parkingu. Czyli przyjeżdżam, zostawiam samochód i idę dalej, albo jadę, prawda, rowerem, czy idę spacerkiem z wózkiem, z dziećmi, a tak gdzie znowu? No wjadę, żeby zapłacić za parking? Nie, no więc cała myśl koncepcyjna dla mnie w tym momencie troszeczkę nie jest tak postawiona. Jest to wszystko postawione na głowie, robimy przypadkowo i szukamy pieniędzy. A wracając do budżetu, to boję się, naprawdę mam obawy, bo w tej chwili już przed tą sesją zdejmujemy pieniądze z różnych zadań, czyli będziemy musieli zbilansować budżet, a to będzie bardzo trudne. Naprawdę liczę się z tym, że będziemy na pograniczu. Myśli Pan już o kolejnych wyborach samorządowych, o kolejnej kadencji, czy jeszcze nie? Powiem szczerze, że wiele osób mnie się o to pyta. Sam dzisiaj mam mieszane uczucia. Nie wiem, czy troszeczkę na to się przyglądam tak z dwóch jak gdyby płaszczyzn. Jedna to gmina jest tak zadłużona, że szczerze mówiąc następne kadencje będą tylko i wyłącznie modlić się o to, żeby spłacić zaciągnięte zobowiązania. Ponieważ uważam zawsze, że jeżeli inwestujemy w pewne rzeczy, to powinniśmy inwestować i brać pieniądze i kredyty na to, co zaczyna gminie w jakiś sposób i mieszkańcom przynosić korzyści, prawda? Że zaczyna się to w jakiś sposób bilansować i spłacać. Ale w momencie, jeżeli inwestujemy tylko w coś, żeby polepszyć, na przykład był chodnik z kostki, z płytek chodnikowych, a położyliśmy polbruk, no to akurat uważam, że to jest na ten moment... Czyli rozważa Pan jeszcze decyzję wtedy? Tak, naprawdę powiem szczerze, że chociaż niektórzy z drugiej strony mówią tak, no ale słuchaj, no ktoś, kto się zna, powinien to w jakiś sposób zahamować, pomyśleć o tym. Naprawdę to wymaga głębokiej analizy. Powiem szczerze, że nie mam na dzień dzisiejszy żadnego zdania, a w domu, jak jestem pytany, to właściwie rodzina jest przeciwko. Ja powiem szczerze, ciągle zostawiam jak gdybym taką nutkę ich jak gdyby tak troszeczkę badam, ale naprawdę chcieliby bardzo, żebym nie. Dziękuję bardzo w takim razie. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.